Pertanyaan selanjutnya, Abu yang mulia, bagaimanakah hukum pohon yang diwakafkan untuk dijadikan papan, sedangkan dahan-dahannya tidak dipakai? Hukum pohon yang diwakafkan untuk dijadikan papan, sedangkan dahan-dahannya tidak dipakai. Kemudian, kiban hukum tapakai tanoh wakaf yang dijadikan sebagai jalan umum. Hukum tapakai tanoh wakaf yang dijadikan sebagai jalan umum. Dan saboh teuk, kiban hukum tatuka tanoh wakaf yang diwakafkan untuk masjid. Tatuka tanoh yang diwakafkan untuk masjid. Terima kasih. Terima kasih. Tibak bak kayée nyang mantong teudong geuwakaf papeuen jih untuk masjid. Watée geukheun papeuen, na rôh lom cabeueng, na rôh lom ôn, na rôh lom pucôk, na rôh lom ukheue. Berarti nyang geuwakaf papeuen setelah dia jadi papan. Selesai masalah. Hana payah-payah hukum jih. Tapi payah jak beuet ilée. Lôn ulang lom. Kalimat nyoe lagée nyoe. Lôn wakaf bak kayée nyoe keu meuseujid, nyang maksud jih nyang bermanfaat untuk masjid. Tajok cabeueng ka han geutueng, ôn han geutueng, ukeue han geutueng, keucuali bak tungkat ali. Nyang peureulée keu ubat kuat kan, geutueng ukeue. Nyoe keu meuseujid pane na peureulée ubat kuat jih. Berarti meunyoe lagée nyan peuneuduek wakaf hanya papan, laén lagée kata istisna meunyoe kheun kamoe beuet. Lôn wakaf bak kayée nyoe keucuali daunnya, keucuali cabangnya, keucuali kulitnya, keucuali akarnya. Berarti nyang papannya sah, sah saja. Karena undang-undang wakaf, tiep-tiep benda nyang óh watée tacok manfaat han abéh in. Kheun han abéh in sampai uroe akhirat nyan bihasabih. Padub ploh thon itheun papeuen nyang lagée nan, bék lagée pur, lagée lilén, sabon, tarah bajée ka abéh, nyan han sah wakaf. Tanoh wakaf ka ipeugét keu jalan. Nyoe nyang peurtanyaan kon bak phon, bak ujong geutanyoe jak. Nyoe nyan tanyong. Hana jaweueb bak urang. Ata harus hati-hati kan peurtanyaan, bék hék bak tajaweueb. Tanoh wakaf ka ipeugét keu jalan. Peue huköm geutanyoe jak? Na tateupeue nyan tanoh wakaf? Hana teupeue jak ju. Meunyoe ka tateupeue nyan tanoh wakaf, nyan tajak tanyong ilée. Peue irampok ipeugét jalan? Makna irampok, yang namanya wakaf ada nazir, na ureuëng atô, na ilakée idin, soe peugét jalan? Peumeurintah. Soe nazir tanoh wakaf? Jak tanyong, na ilakée idin. Meunyoe ka geuidin lé nazir, sah buet, hana geukheun rampas. Meunyoe icok seucara keukerasan tanpa idin nazir, rampas. Geutanyoe ka rhot dalam tanoh rampas, geuyue teubiet bagah-bagah. Berarti meunyoe hana rhot tajak ho laén, tajak, tapi tagaih honda tajam. Meunyoe tanyoe jak ngon tapak, taplueng rot keunan. Bék rilek. Lagée nyoe, Muhassir, Wadi Muhassir. Wadi Muhassir, teumpat binasa teuntra gajah jameun keunan lam seujarah. Di rhom lé tairan ababil. Nyang geutanyoe watée trok keunan dari Arafah keu Muzdalifah, dari Muzdalifah keu Mina, geuyue peutajam jak, kareuna bumoe nyan hana gét seujarah jih. Nyoe tanyoe lagée nyan cit, ka tateupeue nyan tanoh wakaf meuseujid, dicok lé camat cara paksa, jipeugét jalan, tagaih honda beutajam. Meunyoe jak ngon tapak, plueng beutajam. Meunyoe tuka tanoh wakaf nyoe hana lam seujarah jameun, seujarah jinoe barô. Pakon tanoh ka meuyum. Aneuk cucoe ureuëng wakaf ka péng po. Meujudi kadang hana sempurna lé, jak sungkét teuk tanoh wakaf. Yang namanya wakaf sadaqatun la tuba' wa la tuhab wa la turas. Sedekah yang tidak boleh dijualkan, tidak boleh dihibah dan tidak boleh dipusakai. Hana soe po lé, tanoh wakaf hana lé po. Atra si A ka diwakaf, gadôh milék. Ureuëng laén cit ka hana mungken dimilék. Aneuk-aneuk jih hana bisa karena hana jeuet dipusakai. Soe po cit milék, milék Allah. Meunyoe keuneuk peubloe tanoh wakaf, SMS lah keu Allah lakée idin. Hana cara, hana cara laén. Nyang na masalah jinoe geubalek nyang ka meugisa upat tapeugah peue, proh hai. Kan tapeubloe, tatuka. Nyan tuka basa Aceh. Nyan istilah dalam kitab fikih, tukar itulah jual. Definisi meukat, definisi peubloe, taqlibul mal li ajlir ribhi. Ata geutanyoe tatuka deungon ata ureuëng laén demi keuntungan. Maka ureuëng seumé aneuk coklat, seumé aneuk sawét, nyan kon tijarah nyan. 6 buleuen geupreh rayeuk, barô geupeubloe. Óh geupeubloe, bak kon lé aneuk. Hana keuneuk jakeuet, tapi bék peugah bak gob. Nyang tijarah, nyoe, bloe 1000. Peubloe 1200. Nyan nyang asli. Hana meucéh ngon péng. Ibi padé limong naleh. Ha, kon péng. Tukar jam deungon padi, jual huköm jih. Jadi hana istilah tatuka bék tapeubloe. Keucuali nyoe bék hana lôn peugah meubacut, enteuk ka na ureuëng peugah, ka neupike lôn bangai, enteuk hana utem lôn. Ka mudarat. Teuh mudarat. Tanoh wakaf ka ipok lé krueng. Manfaat seucara biasa hana lé nan, taseumula hana mungken lé. Na ureuëng geutem bloe kareuna na beko. Neucok batée, neucok anoe, nyan barô jeuet. Adakala nyoe pih bék that neupeugah bak gob. Di lingka ka abéh ibloe, tinggai teungoh lapan arée bijéh tanoh meuseujid. Ka itambak i lingka nyan. Nyan ho taneuk tajô teuh. Taneuk seumula mantong ho rot tapeu-ie. Tapula bak u tanggong nambak le. Nyan ka jeuet peubloe, bloe nyang laén. Jadi, huköm dasar lagée jih, apabila kondisi darurah berubah huköm. Tapi